Mi know di gyal don't have much. So mi seh mi a go squeeze up di gyal in deh. So everything supposed to can pack up inna di bloodclaat dog kennel. So claat man deh wid bloodclaat yuh. Vani, if yuh have one bloodclaat man weh own yuh today, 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 mi clean Louis shit fi yuh fi 1 month. Not di one dat yuh pay. Not Tarzan weh a pay fi bloodclaat promotion. Not him weh a pay fi promotion, none at all. Memba him grow wid a bag a animals and him name Tarzan, so him nuh really have much sense, so him nuh count. A sensible, decent bloodclaat man weh get up wid him briefcase and him nice clean office pants wid di seam inna him bloodclaat pants and him alligator shoes, go to work a morning time, own bloodclaat yuh, and mi clean Louis shit fi 4 bloodclaat months straight. No.